Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы федералон зылды регионты разамонджыты ӕмбырды. Амыдта йӕ Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы Юрий Чайка. Фембӕлды хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕлдай кадимӕ ӕгас дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц ацӕргӕ адӕймаджы бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл карджын адӕмӕн раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Дзӕуджыхъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсы опера «Паяци»-йы премьерӕмӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц кӕронбӕттӕны репетицитӕ. Сӕйраг партитӕ дзы амондзысты Мариинаг театры солисттӕ. Хӕххон туризмы ӕдасдзинады фарстатыл ӕрдзырдтой Пятигорскы. Ӕмбырд амыдта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы Юрий Чайка. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Юрий Чайка куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Цӕгат Кавказы регионтӕн туризм у ахсджиаг къабаз. Ӕххуыс у республикӕйы экономикон райрӕзтӕн. Йӕ рӕсугъд ӕрдз фадат дӕтты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕрвылазон курорттӕ аразынӕн. Ныридӕгӕн нысангонд ӕрцыд 180 туристон маршруты. Иртасӕн куыст куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕдасдзинады тыххӕй цы мадзӕлттӕ цӕуынц, уыдон та фаг не сты. Проблемы горного туризма действительно стоят очень остро в Российской Федерации. Последний случай, который пошел на Эльбрусе, показателен в этом вопросе. Проблем очень много. Состоялся сегодня конструктивный, очень интересный разговор, позитивный разговор с точки зрения реформирования многих вопросов. Потому что вопросы надо рассматривать в комплексе. Это прежде всего и нормативно-правовая база должна совершенствоваться. И второй вопрос – это решение организационных вопросов. И вот сегодня прозвучало очень много конструктивных предложений в этом вопросе. И, значит, в принципе, сейчас мы формируем общую позицию еще, сейчас подготовлен проект решения подготовлен, и будем дальше работать в этом направлении. Все больше и больше людей оказываются на туристических тропах. Стало быть, уровень безопасности должен быть выше. И для этого требуется целый комплекс мер. И сегодняшнее совещание, мне кажется, это как раз отличная стартовая площадка для того, чтобы пересмотреть существующее положение и продвинуться вперед в плане безопасности. Уӕрӕсейы туризмы агентад ивгъуыд азӕй фӕстӕмӕ дзуапп дӕтты туризмы къабазы барадон фӕткарӕзтӕн. Мы уже в этом году приняли и обеспечили принятие нескольких очень важных законов. И один из них как раз закон о регулировании деятельности гидов, гидов-переводчиков и инструкторов-проводников. Вот инструкторы-проводники как раз те самые люди, которые должны будут сопровождать туристов на маршрутах, которые представляют собой повышенную опасность, потому что связаны с преодолением достаточно сложных рельефов. И в соответствии с этим законом мы установим обязательную аттестацию таких инструкторов-проводников. То есть аттестация их будет обязательная уже со следующего года. Дальше мы категорируем виды и типы маршрутов, на которые выходить можно будет только в сопровождении таких специально обученных инструкторов-проводников. И третье, мы четко регламентируем правила на этих самых маршрутов, а именно какое количество инструкторов-проводников должно приходиться на одного туриста, какими необходимыми средствами связи должны быть оснащены эти группы и много-много всего другого. То есть мы, по сути, сейчас выстраиваем всю систему регулирования туристической деятельности и туризма на маршрутах повышенной сложности. Цӕгат Ирыстоны кусӕг балцы уыд Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Хицауады къамисы ӕмбырды ӕрныхас кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Уыимӕ ма регионы артаг ӕмӕ энергетикӕйы къабазы ахсджиагдӕр фарстатыл ӕмӕ гӕнӕнтыл цӕуыл ма дзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Аэропортӕй комкоммӕ хицауады хӕдзармӕ. Ацы аз энергон тыхы ӕдасдзинады фӕдыл федералон штабы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы субъектты минӕвӕрттӕ. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы энергетикӕйы министр Николай Шульгинов. Ныхас кодтой Цӕгат Кавказы регионты цӕттӕдзинадыл хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ. Компани Россети 3 миллиард сомы рахай кодта объектты куыстӕн. Куыстытӕ цӕуынц ӕмгъуыды бӕлвырд фӕткыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хызӕгты уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Цы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уыдон фыццаджыдӕр баст сты кусӕнгӕрзтӕ кӕй ныззӕронд сты ӕмӕ ивинаг кӕй сты, уыимӕ. Николай Шульгинов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ивын хъӕуы лӕггӕдтӕн фидыны ӕууӕлтӕ. Уым ӕнӕ паддзахадон ӕххуысӕй зын уыдзӕн. Ахсджиаг у хызӕгты комплекс ӕрбангом кӕнын, уӕлдайдӕр та бынӕттон хызӕгты куыстуӕттӕ. Мы надеемся, что те поручения правительства, которые даны сегодня федеральным органам власти, в первую очередь Минэкономразвития по разработке программ ускоренного социально-экономического развития Республики Северного Кавказа и три республики, включая Республику Северная Осетия, Алания, определены как пилоты. Я думаю, что эти программы будут разработаны и начнут выполняться. Министерство энергетики в рамках участия в разработке этих программ давало предложения и по, значит, тарифно-балансовым решениям, по консолидации, по поддержке. И я думаю, что совместными усилиями и федерального центра, и регионов, и компаний мы в перспективе, конечно, сетевой комплекс улучшим его надежность. Цӕгат Кавказы электрон тыхӕн хӕстӕ дарддӕр рӕзынц. Авд мӕймӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн 2 миллиард сомы фӕфылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та у 37 миллиард сомы. Уавӕр хуыздӕр кӕны Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй фӕнысан кодта Сергей Меняйло. У нас с точки зрения платежной дисциплины повысилась платежная дисциплина, и там 90 с лишним процентов это бюджетно, все, что связано с бюджетом. Да, есть проблематика с промышленными предприятиями, есть проблематика и по, значит, населению, но основной наш долг, который есть, это долг, основа этого долга, это смена гарантированного поставщика, которая произошла. Эту проблему мы тоже обсуждали, и я думаю, общее решение найдем. Ӕмбырды кӕрон делегаци ацыд Зӕрӕмӕгмӕ, фыццаджыдӕр федтой ГЭС-ы куыст цӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц, уыцы бассейн. Турбинӕмӕ раттыны размӕ дзы ӕмбырд фӕкӕны дон, бассейн ис хӕхты 1600 метры ӕмвӕзадыл. Уазджытӕ базонгӕ сты фыццаг ГЭС-ы куыстимӕ. Уый у Цӕгат Кавказы ӕртыккаг егъаудӕр гидроэлектростанцӕ. Уровень БСР у нас 1630, отметка 64. Замечаний по работе станции нету. По рапорту все. Полный объем 260, а рабочий объем у нас 100, 140 тысяч кубов. Да, 144 тысячи. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой, къабазы фарстатӕ лыг кӕнын кӕй хъӕуы комплексон хуызы. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр банывыл кӕнын хъӕуы лӕггӕдтӕн фидыны хъуыддаг. Уымӕй аразгӕ уыдзӕн фидӕны проекттӕ ӕмӕ программӕты хъысмӕт. Хуасдзауты Алинӕ, Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстон хабӕрттӕ. Сергей Меняйло цӕттӕ у националон литературӕйы рӕзтимӕ баст проекттӕн баххуыс кӕнын. Регионы разамонӕг фембӕлд Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы сӕрдар Николай Ивановимӕ. Ирон авторты уацмыстӕ хъӕуы уырыссаг ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уый хыгъд Николай Ивановы хъуыды та баст уыд ирон литературӕ литераторты дзырдӕй-дзырдмӕ комкоммӕ тӕлмацты базӕ саразын хъӕугӕ кӕй у, уыимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый уӕрӕсейаг тӕлмацгӕнджыты уаргъ фӕрогдӕр кӕндзӕн. Уыимӕ националон литературӕйы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Ныхас ма кодтой Цӕгат Ирыстоны поэзийы театр саразыныл. Уымӕй уӕлдай Николай Иванов стыр аргъ скодта Ирон фӕндыры литературон фестивалӕн. Ацӕудзӕн иннӕ аз Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны мадзӕлтты фӕлгӕты. Кусӕг фембӕлды рӕстӕгмӕ кадджын уавӕры Фысджыты цӕдисы билеттӕ радтой Битеты Фатимӕйӕн, Гасанты Валерийӕн, Геккиты Сосланӕн, Лолита Белашовайӕн ӕмӕ Хохойты Федарӕн. Михаил Шолоховы номыл зӕрдылдарӕн майдан райста Агънаты Константин. Абоны гас дунейы бӕрӕг кӕнынц ацӕргӕ адӕмы бон. Бӕрӕгбоны фӕдыл карджын адӕмӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕрӕгбон нысан кӕны фӕлтӕрты иудзинад, хистӕртыл аудындзинад ӕмӕ адӕмы бастдзинад. Уыимӕ ма сӕргълӕууӕг бафиппайдта, хистӕр кары адӕмы рохуаты уадзӕн кӕй нӕй, уый ӕргом здахын сӕм хъӕуы ӕппыныдзух. Сергей Меняйло ма загъта, хистӕр фӕлтӕрӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сын сӕ цард фӕрогдӕр кӕнын хицауады сӕйрагдӕр нысантӕй иу кӕй у. Карджын адӕмӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразынц ветеранты республикон хӕдзары. Ам фӕархайынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзӕлтты, зарӕггӕнджытимӕ акӕнынц зынгонд композиторты уацмыстӕ, фӕкафынц, фӕархайынц спорты интеллектуалон хуызты. Ам алы уазӕгыл, уазӕгыл дӕр зӕрдиагӕй бацин кӕнынц. Карджын адӕм дзы ссарынц ног хӕлӕрттӕ, хъӕлдзӕгӕй фервитынц сӕ рӕстӕг. Зындгонд композитортӕ Марк Фраткин, Александра Пахмутова, Исаак Дунаевский ӕмӕ Вано Мураделийы уацмыстӕ ам зонынц ӕмӕ уарзынц. Ветеранты республикон хӕдзары хоры репертуар хъӕздыг у. Зарынц куыд патриотон, афтӕ советон дуджы зарджытӕ дӕр. Аивад сын хӕссы удӕнцой. Удушка моя молодая. Ветеранты хӕдзары хор ис дыууын фондз адӕймаджы. Фӕлӕ ӕвзӕр эпидемиологон уавӕры тыххӕй ныртӕккӕ иууылдӕр ам не сты. Раиса Третьякова архайы, цӕмӕй иу репетици дӕр ма фӕцух кӕна. 76 азы йыл цӕуы. Хоры авд азы архайы. Зарын алкӕддӕр уарзта, фӕлӕ йын аивадмӕ йе ргом аздахыны фадат ӕрмӕст пенсийы куы рацыд, уӕд фӕци. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уагӕй уӕлдай ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда у. Всех нас Не ппӕты дӕр иу кӕны аивадмӕ уарзондзинад, музыкӕмӕ. Тынг уарзӕм нӕ хор, тынг хорз разамонӕг нын ис. Арӕх архайӕм алыхуызон концерттӕ ӕмӕ нӕ адӕм кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айсынц. Ветеранты хӕдзары хистӕр фӕлтӕрӕн сӕ боны фӕтк афтӕ снысан кӕнынц, ӕмӕ иу минут дӕр ӕнкъард ма кӕной. Аразынц сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Ӕмӕ кӕд ӕппӕт мадзӕлттӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ арӕзт цӕуынц, уӕддӕр уазджыты ӕрбацыд ӕхсызгон хъуыддаг у. Нӕ хистӕрты бон ма уыдонӕн цӕмӕй сӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр фӕкӕнӕм ӕмӕ сын баххуыс кӕнӕм, мӕнӕ закъон базоныны тыххӕй дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ардӕм хъуамӕ цӕуой. Ӕз ма алы хатт дӕр фӕзӕгъын, хистӕртӕм кӕй фембӕлын, чи нӕм ӕрбацӕуы. Зӕгъут-ма Ирыстоны хистӕртӕн, проспекты куы бадат мӕ къӕвда куы уара, уӕд ардӕм ӕрбацӕут мӕ ам баулӕфут, ам бадут. Йе фӕнды куыд ӕнӕниз куыд уой, ӕнӕмаст куыд уой, сӕ сывӕллӕттӕ сӕм хорз куыд кӕсой, сӕ цӕуӕты цӕуӕт сӕ аргъ куыд кӕной. Зарынӕй уӕлдай ам къуыри цыппар хатты саразынц хъазтизӕртӕ. Ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ хистӕртӕ вӕййынц амондджын ӕмӕ уӕнгрог. Пенсийы ӕрӕджы ацыдтӕн ӕмӕ мӕ хӕлӕрттӕ ардӕм ӕрбакодтой. Мӕ зӕрдӕмӕ уайтагъддӕр фӕцыд. Ам адӕм иууылдӕр сты хъӕлдзӕг, кафӕм, зарӕм, уымӕй уӕлдай ӕнгом ӕмӕ ӕмзӕрдӕ стӕм. Хистӕр фӕлтӕр сӕ зӕрдӕйы ахаст не вгъау кӕнынц, бӕрӕгбонтӕ саразынц горӕты уынгты дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕхсызгон вӕййы адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕнын. Ӕрыгон фӕлтӕрӕй сӕм зондагур чи рбацӕуы, уыдонӕй сӕхи никӕуыл атигъ кӕнынц. Фӕсивӕд ныртӕккӕ кӕрӕдзиимӕ арӕх не мбӕлынц, фылдӕр кӕрӕдзиимӕ сӕ бастдзинад у интернеты уылты. Уый та хорз нӕу. Фӕлӕ, зӕгъӕм, парчы куы фӕкафӕм ӕмӕ фӕзарӕм, уӕд нӕм ӕрбацӕуынц. Иумӕ нӕхи ирхӕфсӕм, хорз уаид хистӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн иумӕйаг мадзӕлттӕ куы аразиккой, уӕд. Цӕмӕй ӕнцад ма бадой, фӕлӕ зарой, кафой, уымӕн ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад, мидбылхудт ӕнӕмӕнг даргъдӕр кӕнынц цард. Ветеранты хӕдзары ӕппӕт уавӕртӕ ис интеллектуалон спорты хуызтӕн дӕр. Иутӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынц шахмӕттӕй хъазгӕйӕ, иннӕтӕ шашкӕтӕй ӕмӕ доминойӕ. Ацы хӕдзары хорз зонынц, хистӕр кары адӕмы рохуаты уадзӕн кӕй нӕй. Уыдонмӕ ргом здахын ӕрмӕст бӕрӕгбонты нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕппынӕдзух. Дзӕдзойты Фатимӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг. Абон райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Ацы хатт нӕ бӕстӕйы ӕфсадмӕ фӕсиддзысты 127 000 адӕймагмӕ, уыдонӕй 800 лӕппуйы Цӕгат Ирыстонӕй. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕфсадмӕ сидынц Уӕрӕсейы гражданинтӕй 18 азӕй 27 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Ӕфсӕддон комиссариаты кусджытӕй исӕн къамисы чи архайа, уыдон ацӕудзысты вакцинаци. Ӕфсадмӕ сидыны кампани фӕуыдзӕн 31 декабры. Нӕ бӕстӕйы президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм октябрӕй райдыдта ӕфсадмӕ сидыны фӕззыгон кампани. Нӕ республикӕйы гражданинтӕ службӕ кӕндзысты нӕ бӕстӕйы цыппар ӕфсӕддон зылды, ӕдӕппӕтӕй 800 лӕппуйы. Рад хӕсдзысты сурзӕххон ӕфсӕдты, уӕлдӕфон-космосон тыхты ӕмӕ ӕфсӕддон-денджызон флоты, уыимӕ ма ӕндӕр ведомствоты дӕр. Се хсӕн Национ гварди ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕфсӕддон службӕ ацӕуӕн кӕм ис, уыцы хайӕдтӕ. Комиссариаты ӕппӕт хайӕдты дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты санитарон домӕнтӕ. Ифтонгонд сты дезинфекцигӕнӕн гӕрзтӕ, уыимӕ ма тест-системӕтӕй. Газпром сӕххӕст кодта Цмийы хъӕумӕ газы иумӕйаг хӕтӕл уадзыны куыстыты дыккаг къӕпхӕн. Ног уаццаджы руаджы газ бауадзӕн уыдзӕн ноджыдӕр ма 114 хӕдзармӕ. Раздӕр адӕмы хъуыд сӕ хӕдзӕрттӕ схъарм кӕнынӕн сугӕй ӕндзарын кӕнӕ та электрон тыхӕй чи кусы, ахӕм хъармгӕнӕнтӕ кусын кӕнын. Уый та аслам нӕу. Ныр СМИ-йы цӕрджыты бирӕ азты цы фарста тыхсын кодта, уый аиуварс кӕндзысты. Газы хӕтӕлы ног уаццаджы дӕргъ у дыууӕ километры бӕрц. Ӕдӕппӕтӕй та республикӕйы газ бауадзын фӕнд кӕнынц 82 хъӕуы 2000 хӕдзарӕй фылдӕрмӕ. Регионы райрӕзт дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ахӕм сӕргондимӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Мадзал арӕзт у ныр ӕртыккӕгӕм хатт. Баст у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географион ахуырады 100 азы бонимӕ. Йӕ архайджытӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ темӕмӕ гӕсгӕ – туризм, экологи ӕмӕ географион регионалон аиуварсгӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ ахуыр ахуыргӕнӕндӕтты ӕвӕрӕн регионы райрӕзтмӕ. Наукон-иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ адӕмы размӕ рахӕсдзысты 150 фӕлтӕрдджын ӕмӕ ӕрыгон ахуыргонды бӕстӕйы 35 регионӕй, стӕй Израиль, Украинӕ, Белорусси ӕмӕ Казахстанӕй. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конференцийы раарфӕ кодтой географион наукӕты доктор Беруаты Барисӕн йӕ 85 азы юбилейы фӕдыл. Уӕдӕ дзы ссардтой историон наукӕты доктор Хъуысаты Генрийы рухс ном дӕр. Фактически Россия не имеет своих регионов. Были вот экономические регионы, которые были еще созданы даже до Великой Отечественной войны, но они сегодня абсолютно не работают, хотя по непонятной причине до сих пор изучают школьники в школе. Зачем? Непонятно, потому что это уже анахронизм абсолютный. Вот, потому что регионы, я считаю, должны быть комплексные. Они должны быть не физгеографические, не эконом-географические, там, не политические, не этнографические, должны быть комплексные. А как известно, комплексная наука – это только география. Поэтому регионы должны быть географическими. Мы ждем, что все-таки наука... Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ наукӕ кӕй суыдзӕн ахӕм фӕрӕз, цӕмӕй зонадон хатдзӕгтӕ хынцгӕйӕ дзурӕн уа регионы политикон, экономикон райрӕзтыл. Уӕвгӕ та ацы хъуыддагмӕ кӕсын хъӕуы иумӕйагӕй архайд хынцгӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой зынгон бӕстӕзонӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, историон наукӕты доктор Хъуысаты Генрийӕн. Плита йӕ бынат ссардта, Хъуысайы фырт кӕм цард, уыцы хӕдзары ӕддаг къулыл. Йӕ автор зынгон скульптор Дзыбойты Михал. Хъуысаты Генри 30 азӕй фылдӕр фӕкуыста йӕ уарзон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Райдыдта хистӕр ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ сси экономикон, социалон ӕмӕ политикон географийы профессор. У документалон кинонывты ӕмӕ бӕстӕзонынады къабазы егъау куыстыты автор. Се хсӕн «По городу Орджоникидзе», «Поиски краеведа», «Встречи со старым Владикавказом». Ахуыргонды ном ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав, горӕты ӕмбырды минӕвӕрттӕ, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты разамынд, Хъуысаты мыггаджы минӕвӕрттӕ, уыимӕ ма йе мкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ зонгӕтӕ. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ мемориалон фӕйнӕг сӕвӕрыны хъӕппӕрис рахаста университеты разамынд. Генрийы хуызӕн лӕгтӕ, адӕймӕгтӕ нӕ цард кӕнынц рӕсугъддӕр. Уый стыр диссаг у. Ӕз уымӕй никуы фехъуыстон иу ӕнӕхъуаджы ныхас. Йӕ алы ныхас дӕр уыдис лӕмбынӕг, хъуыдыджын. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ мӕ кӕй ӕрхаудимӕ, йӕ номарӕн фӕйнӕг ӕз кӕй скодтон, уымӕй ӕз абон дӕн тынг разы. Цӕгат Ирыстоны национ музейы байгом Сабанты Ирбеджы нывты равдыст. Ӕдӕппӕтӕй ӕрыгон курдиат адӕмы размӕ рахаста 57 куысты. Се хсӕн натюрморттӕ, ӕрдзы нывтӕ, уӕлдай бынат ма йе сфӕлдыстады ахсы сылгоймаджы сурӕт. Фылдӕр архайы хуымӕтӕг ахорӕнтӕ ӕмӕ акрилӕй, пайда ма кӕны хӕццӕ техникӕтӕй дӕр. Ацы равдыст Сабанты Ирбегӕн фыццаг нӕу, йӕ куыстытӕ ӕвдыст цыдысты куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ӕндӕр регионты дӕр. Сабанты Ирбег фондз азы дӕргъы цы нывтыл куыста, уыдонӕн аккаг аргъ скӕнӕн цӕрджытӕн сӕ бон ӕртӕ къуырийы дӕргъы у. Гыццылӕй рынмӕ ныв кӕнын мӕхицӕн загътон, зӕгъын, фылдӕр хъуамӕ кусон, мӕ исты бӕрзӕндтӕм, зӕгъын, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ацы бӕрзӕндтӕ, уыдон, зӕгъын, хъуамӕ бантысой мӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сабыргай уыцы къахдзӕфтӕ дӕр кӕнын, цӕмӕй мӕ куыстытӕ дӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуой. Мӕхи стилистикӕ сабыргай. архайын уыцы куыстыл. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм октябры райдайдзӕн республикӕйы. Мадзал аразӕг маэстро Гергиты Валерий. Программӕйы стыр премьерӕ опера Паяци сӕвӕрдта йӕ Гуӕцӕлты Марат. Сӕйраг партитӕ амондзысты Мариинаг театры солисттӕ. Ныртӕккӕ цӕуынц кӕронбӕттӕны репетицитӕ. Фӕссценӕйы архайд федта не сфӕлдыстадон къорд. Уарзондзинад, фӕлывд митӕ ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕнкъарӕнтӕ. Италийы темперамент ӕмӕ цардыуаг фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Бынӕттон аивадуарзджытӕн Мариинаг театры бацӕттӕ кодта дунейы классик оперӕ «Паяци». Кӕд уацмыс классикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕвӕрд у, уӕддӕр дзы ис нырыккон дугимӕ баст фӕзилӕнтӕ. Фыццаджыдӕр уыдон сты костюмтӕ ӕмӕ декорацитӕ. Ӕнӕивгӕ у ӕрмӕст ӕнудӕсӕм ӕнусы цардархайд чи ӕвдисы, уыцы музыкӕ. Великий композитор такие Зындгонд композитортӕн се хсӕн Леон Кавалла сӕ уацмыстӕ сты нӕмӕлгӕ. Алы хатт сӕ сценӕйы ӕвӕрынмӕ куы фӕхъавӕм, уӕд фӕхъуыды кӕнӕм уыцы заманты цардыуагыл. Иуӕй-иу фарстатӕ дзы абон дӕр сты актуалон. Композитор дӕр нын нӕ разы уыцы фарст ӕвӕры, ома, цавӕр риссагдӕр фарстатӕ хӕссӕм адӕмы размӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, вериаг оперӕ дисы бафтаудзӕн, уымӕн ӕмӕ дзы ис тыхджын драмӕ ӕмӕ адӕймаджы алыхуызон миниуджытӕ. Здесь все в музыке уже сказано. Музыкӕйы фӕрцы алцыдӕр ис бамбарын кӕнын. Ам дӕр уӕд афтӕ. Бирӕ оперӕты куыд у, афтӕ ам дӕр ис трагикон кӕронбӕттӕн. Фӕстагмӕ быдзӕу адӕймаджы амардзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон дӕр гадзрахатдзинад ничи ныббардзӕн, уӕлдайдӕр кӕрӕдзи чи уарзы, уыцы дыууӕ адӕймаджы куы райсӕм, уӕд. Оперӕ «Паяцы» режиссеры вӕрӕг у Гуӕцӕлты Марат. Цавӕр аивадон фӕрӕзтӕй спайда кодта, уый нырма дзурӕн нӕй, фӕлӕ сын Мариинаг театры солисттӕ аргъ скодтой. Мы привыкли. Мах сахуыр стӕм классикӕйыл, абон иуӕй-иу режиссертӕ классикон хуызы ӕвӕрд спектаклтӕй сӕхи дард ласынц, иннӕтӕ та сӕм се ргом здахынц. Хорз у зарӕггӕнӕг куы фембары, цӕй фӕдыл рацыд сценӕмӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг хӕс цы у, уый. Режиссер дын дӕ хӕс рӕстмӕ куы бамбарын кӕна, уӕд дӕ сурӕты дӕр ног ахорӕнтӕ фӕзындзӕн. В данном случае сама структура произведения вывела на то, чтобы это выглядело именно таким образом. И в структуре самой очень четко обозначено, что это такой театр в театре. И в данном случае у нас действие происходит в Италии, только не в городе, там, ну, то есть в городе, в каком-то небольшом провинциальном, как это есть в самом произведении, но есть дополнительное обстоятельство, что у нас действие происходит еще и на съемочной площадке, потому что в структуре есть очень четкое указание от авторов на то, как это устроено, потому что там мы видим так называемую реальность в первой части произведения, в первом акте. И сцены, порядок сцен, он абсолютно идентичен тем сценам, которые потом разыгрываются в так называемой комедии, в которой нет ничего смешного. Премьерӕ ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы Мариинаг театры филиалы сценӕйыл дыккӕгӕм октябры. Цӕгат Ирыстоны йӕ равдисдзысты фӕндзӕм Мариинаг Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтадӕмон фестивалы фӕлгӕты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Цъӕхилты Лидия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕззау атлетикӕйы республикон турнир цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Дыууӕ боны дӕргъы сӕ цӕттӕдзинад ӕвдисдзысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уыдонӕй бацӕттӕ кӕндзысты иугонд командӕтӕ. Ӕдӕппӕтӕй турниры бацархайдзысты 72 спортсмены 11 категорийы. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Проходит соревнование среди юношей до 18 лет, а завтра, 2 числа, будет до 20 лет. То есть юноши и юниоры. Спортсмен как начал тренироваться, постоянно идет подготовка. А конкретным этим соревнованием где-то полтора месяца. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.